It stikelbarchje. Tomke, Jannejoe en Romke boartsje bûten. Wat sille we hjoed ris dwaan, Tomke? No, we kinne wol wjirms sykje foar de hinnen. Dy fine se lekker. Hoe moat dat dan? Mei in skeppe? Gewoan in gat yn 'e grûn grave, dan fynst se wol. Sa docht buorman it ek. Oké. Tomke draaft nei it hok om de skeppe. Dan siket er in plakje yn 'e tún. Yn Kornelia har grientetún sit altyd in soad wjirms. Tomke set de skeppe yn 'e grûn. Ja. Ik kin wol sûnder skeppe grave. Sjochst al in wjirm, Tomke? Nee, nee, noch net. Mar dêr komt Kornelia oan. Hé, wat moat dat yn myn grientetún? Oh, sjen no ris, jim traapje al myn planten plat. No derút! Mar wy sykje wjirms foar de hinnen. Dan doch jim dat mar ergens oars, hjir net. No. Tomke, Romke en Jannejoe sykje in oar plakje. Jammer. Hjir, by de hage. Miskien binne hjir wol wjirms. Oké. Tomke triuwt de skeppe wer yn 'e grûn. No. Mar it wol net sa goed. Eh, dy, dy modder dy is fierstente hurd. Hé, hé, moatst ris sjen. Hjir leit wat ûnder de bledsjes. Tomke smyt de skeppe oan 'e kant. Wat is dat dan? It is, eh, it is grien, no, brunich en rûn. En it hat lytse stikeltsjes en in sturtsje. In stikelbaarch. Oh ja, mar dan in hiel lytske. In baby stikelbaarch. Oh ja. Tomke, hy beweecht net mear. Tomke besjocht it stikelbaltsje. Hy sit hielendal yn elkoar krûpt. Miskien is er wol kâld. We moatte in bedsje foar him meitsje mei waarme tekkentsjes. Ja, hasto in bedsje foar him, Tomke? Ik ha wol in bakje. En, en dan dogge we der in handoek yn, oké? Ja, oké. Tomke draaft gau it hûs yn. Al gau komt er mei in bakje werom. No, lis him der mar yn, Jannejoe. Moai. Jannejoe leit it baltsje yn it waske. Sa. Dan docht se de handoek deroerhinne. Wurdt er al wat waarm, Jannejoe? Nee. Nee, noch net. We moatte it bedsje yn de sinne sette. Dan wurdt er wol waarm. Oh ja. Se set it bakje op 'e túntafel yn 'e sinne. Mar it baltsje begjint net te bewegen. Ik tink dat er nei dokter moat. Hy is grif siik. Ah, ja. Tomke tinkt eefkes nei. Ja! Dan ropt er. De dierenambulance. Dy hellet altyd sike bisten op. Ja, do moatst gau belje, Tomke. Ik wit it nûmer net. Ik wol. Ik wol. Wêr is jim telefoan? Yn 'e hûs. As Tomke weromkomt, drukt Jannejoe op 'e knopkes. Ja, en dan dy. En noch ien, en noch in. En dy en dat. Ja. Mei de dierenambulance, wat kin ik foar jim dwaan? Ja, hallo. Wy hawwe in lyts stikelbarchje fûn, siik, in siik stikelbarchje. Kinne jim dy ek ophelje? In stikelbarchje? Wat is der mei him? No, dat witte we net. Eh, ja, hy is syn mem kwyt. Wa bisto? Ik bin Janna Joe. Wa? Janna Joe. Janna Joe. En wêr wennesto, Janna Joe? No, ik, um, ik bin no by Tomke en Romke. En dêr is it stikelbarchje ek. Oh, Tomke en Romke. Ja, dy kenne wy wol. Wy komme deroan. Se komme. Oh, wat duorret it lang. Hy moat net deagean. Kom, we gean by de dyk stean. Dan sjogge we him oankommen. Eefkes letter stopt der in wite auto foar de doar. Kornelia komt nei bûten. Huh? Wat moat dy sike bistewein hjir foar de doar? Dy komt foar ús stikelbarchje. Hy is hartstikke siik. Ik ha belle. Ik wit wol hoe't dat moat. Dat hat mem my ferteld. Ja, mar jim kin dochs net samar. Ah, goeie. Tomke en Romke en Janna Joe. Dêr wienen we al. Wêr is de pasjint? Hjirre, hjir yn it bakje ûnder it tekkentsje. Hy is sa kâld. Ja, jim moatte avensearje, want oars giet er dea. Sit er yn dat bakje? No, dan is it wol in hiel lytske. Janna Joe docht de handoek derôf. Tomke jout it bakje oan de man. Kinne jim him wol wer better meitsje? De man fan de diereambulânse besjocht it baltsje. Triuwt der tsjinoan. Dan begjint er te laitsjen. No, stopje dizze mar yn 'e grûn. Is er al dea? Dizze hat noait libbe. Dit is net in stikelbaarch, it is in kastanje. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.